Qujanaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Ullumikkut tallimanngornermi tussiarfissuarmi unnugiartoqqaannartumik aallakaatillugu aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tassa ullumikkut tallimanngornermi unnussiuaaqataassaagut unnugiaq atorlugu. Maani uagut pulaartoqartarumaarpugut, aamma nipilersortugut pulaartoqartarumaarput. Aamma ilissi isiginnaartut peqataasinnaavusi aallakaatitami, tassa SMS-ernikkut aammalu Facebookimi Karsi Bingornitsinni. Siullermik Karsi Bingo tikipallalaaginnassavarput. Taannalu tikinnginnerani kingullermik 2000 koruunit pinatassanngortippagut, maannalu makitsissaagut. Christian Kortsen, Paamiut, 2000 koruuninnapputit, pilluarit. Tassa Karsi Bingomi aningaasat eqqorneqanngitsoortuni taamatut pinatasseeqqittarpugut. Uani kaavisitsinissatsinni eqqaasitsissutigilaassavarput kingullermik Maniitsumiippugut aamma tallimanngornerit marluk qaangiummata Sisimiuniilluta. Taamaammat unnuk manna Maniitsumiillutalu Sisimiuniissinnaanngilagut. Atagu sumiissaagummita. Ilulissat, Ilulissarmiut, Ilimanarmiut, Oqaatsormiut, Qeqertarmiut Saqqarmiullu. Karsi Bingo assitaa Facebookimi ilivarput, kommenteersinnaavarsi. Tassa suminngaanneerfissi massakkut, tassa Ilulissaniittariaqarpusi, taakkunanilu nunaqarfiini taasitsinni. Tassa allaminngaanneeruit aningaasat pinnatatit eqqorsinnaanngilatit, ajoraluartumik unneqqarallusi massakkut Ilulissaniittut nunaqarfiiniittullu Karsi Bingomut peqataasinnaapput. Unnuup ingerlanerani mobiilissi tigoriarlugit SMS-ersinnaavusi 1717-imut. Unnu 1, unnu 2, unnu 3. Taakkunani makitaasut pingasut tamarmik aningaasassaqarput 4000 kroner, 6000 kroner imaluunniit 10.000 kroner. SMS-eruit maanngaanniit akineqarumaarputit kingusinnerusukkut imaluunniit aallakaatitarput ingerlanerani, taava sianerfigineqarumaarputit aatsaat makitaaguit. Tassa maanngaanniit Kalaallit Nunaata Radioaninngaanniit sianerfigitikkuit tassa makitaajumaarputit. Nalorniguillu aajuna ilitsersuut. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Tassa aallartilluannginnitsinni aallartikkatta uani nipilersortut akornanni Hans Juup immaqa maqaasisimassagunarsuarsi, tassa Hans Juup ullumikkut peqataasinnaanngikkallarpoq apersortittooramik, maanngaanniillu Hans Juup nulia Lisbeth ernerallu Manu pilluaqquagut. Aamma Piitannguaq unnuk manna suli napparsimagami peqataasinnaanngilaq, kisianni unnuup ingerlanerani pissanganartoqarpoq, isiginnaarluaannassaasi. Klinni, nutsugiaq qanga ilinniarlugu aallartippiuk? Tassa imaattoq ilinniapajuusilerpara imaattoq, ukioq aallartilaartoq nutsuiarsigatta. Taava suna inspirererfigisarpiuk imaluunniit suna ilinniarfigisarpiuk? Tassa erinnat nuannarisakka sualummik ilinniartarpakka. Suut atortarpigit tassami soorlu ataatappit bandeqatiginikuusai Jens Leibhardt aamma Jens Henriksen nutsuiartartuupput. Suu. Tassa immaqa annerusumik makkua Aasianneersut immaqa Tikaakku atortagaat nuannarineruakka atussallugit. Aap. Suu. Filmeeraliortarputit nuannersunik. Suu. Ilaatigut. Ja. Suuffa aappalaartoq. Arlaatigut isumassarsiorfiginikuuiuk imaluunniit takunikuuiuk? Naamik, ersigiinnartarnikuuara. Qassinik ukioqarpa taamanikkut? Immaqa qulit. Aap. Qulaaluit. Pissanganaq, maanna pulaartussagut tikilluaqquinnariartigit. Pulaartussap siulliup ullorsiutinik allattarnermigut inuuneq oqinneq angujartuaarsimavaa. Ukiup uuma ingerlanerani meeqqanut atuakkat pingasut saqqummersissamaarpai. Taanna tassaavoq Kirstine Olsen, raatiukkut inuttut ineriartorneq pillugu aallakaatitassiortarneratigut ilisarisimasarput. Pulaartussap aappaata inuunermini kapitali sunniuteqarsimaqisoq naaqqammerpaa, maannalu kapitali alla aallartillugu. Maannami Lars Emil Johansenip nipilersorneq Kammalaatit soqutigisallu allat aallunnerulernissaat siunniussimavaa. Yes, tikilluaqqutigit pulaartugut Kirstine aamma Lars Emil. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Siullermik, arnat siulliunneqartarmata, Kirstine, suuffa aappalaartumik aallakaatitassiortaasarsimasutut ilisarisimagatsigit, inuttut ineriartorneq pillugu raatiukkut aallakaatitassiortarlutit aamma ilinniartitsisutut ilinniagalik. Ukua taasamma saniatigut imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Ja, nunaqarfimmiuuvunga, tassami nunaqarfimmi peroriartorpunga Kangaamiuni. Qatanngutigiinni angajullerpaavunga. Inunnik ikiuissallunga nuannareersuarpara. Taava aamma kaffisuumavunga. Nerisassiooqatigissallugu uiga nuannarivara meeqqallu sammissallugit aamma kammalaatillu. Tassa inuuneq nuannersoq ingerlatissallugu taanna toqqarnikuuara. Lars Emil, illit tassa politikeri, maanna politikkimiit aneqqammersoq. Politikeriunikoq. Ja, politikeriunikoq. Namminersornerulernitsinni aqqutissiuisoq. Aamma inuttut ineriartornermik aallutaqartoq. Taakkua saniatigut imminut qanoq ilisaritissaguit? Ilinniartitsisutut ilinniarnikuuvunga. Kisianni ilinniartitsisutut sulinikuunngilanga. Illorsuarmiuuvunga. Aamma uanga nunaqarfimmiuuvunga Kirstinatulli. Taava ukiut siulliit inuuninni Illorsuarni. Ukiut siulliit 12-ngajaat Illorsuarni inuunikuuvunga. Taava Aasianni ilinniartunikuuvunga. Aamma Aasiammiorpaluttorujuunikuuvunga immaqa soorlu Glenni. Aap. Oqalukkaangami Aasianni efterskolemi ilinniartuugama inuusuttuaraalluta taamanikkut sunneruminartoquttoratta Aasiammiorpaluttorujuulluta Aasianni ilinniartuuvugut. Taava Nuummi ilinniartunngorama 62-imi taamani tassa Nuummiippunga. Kirstine, una raatiukkut maanna aallakaatitaq inuunerup titarneri. Aamma Lars Emil pulaartoreqqammerpat. Kingullermik suna sammiviuk aallakaatitigassaq? Ullumikkut aallakaatitaq piffissaq inuunitsinni qanoq atortarnerlugu eqqartuiffigivarput. Qanoq soorlu? Soorlu eqqarsaatit ullaarngaanniit. Ullaakkut iterutta eqqarsaatit suut pigisarpagut. Taava ullup ingerlanerani tassami eqqarsaatigisartakkagut piffissaq eqqarsaatigalugu ilaa nalunaaqutaq eqqarsaatigigutsigu. Nalunaaqutaq kaajallallugu sulerisarpugut, suut eqqarsaatigisarpagut. Taakku inuunitsinni qanoq sunniuteqarpat. Taakku ersarissarniarlugit piffissaq qanoq annertutigisoq sumut atortarnerlutigu inuunitsinnut. Taamatut aallakaatitsigaangat suna tunuliaqutigiviuk soorlu una aallakaatitaq eqqarsaatigalugu? Aallakaatitsisaleqqaarama uani siunertarivara inuunermut tunngasunik, qanoq alloriarfiusinnaasunik qaammarsaassallunga. Tassami inuit sapinngisamik amerlanerpaat anguniarlugit raatiukkut aallakaatitsisarniarlunga alloriarnermut inuunermi arlaatigut alloriarfissanik ersarissaaniarlunga taavalu isumassarsiorfittut nunatsinni atorusullugu. Inuunitsinnimi misigisarpassuagut assigiinngitsut inuppassuit ila oqaluttuassaqartarami taava taakku sineriapput tassami annertoorsuuvoq sineriammi imminnut taakku aamma qanoq pinerpoq imminnut sunneeqatigiillutik tassami inuunermi nuannersumik ingerlatsinissaannut aamma periarfissikkusullugit avitseqatigiinnassaq taanna aallaavigalugu. Ilinniakkat immaqa qiviarutsigit taakkua oqaloqatigiikkatta paasisagut. Immaqa isiginnaartunut oqaluttuarilaarukkit. Ilinniakkakka tassa coachitut naammassinikuuvunga. NLP aamma naammassinikuuara, taavalu kostvejleder. Taakku ilinniakkakka pingasut nammineq akilerlugit ilinniarpakka. Imatut nunatsinni taakku ilinniassallugit periarfissaqarpallu, periarfissaqanngilaq. Ja. Tassami ooriuteqarujussuanngikkaanni nammineq soorlu 50.000-inik ila akiliilluni taanna nunatsinni coachingimut atuartoqarsinnaavoq. Kisianni nammineq akilerpakka taakku Danmarkimi atuarfiit taakku aqqutigalugit. Taava Ilisimatusarfimmi oqaatsit pillugit ukiut marluk ilinniarnikuuvunga massakkullu ilinniartitsisoq aasami naammassilerlugu. Lars Emil, tassa eqqaanngitsoorsinnaanngilarput politikkimiit tunuarnerit ukiorpassuit. Tassa ukiut 42 politikkimi nunatsinni aammalu Qallunaat Nunaanni suliaqarputit. Aammalu ilisimavarput anaanit politikeriusimasoq. Suminngaanniit taanna sunneerusussuseq politikkikkut suliniarneq soqutigisaqarfigilerpiuk? Tassa isumaqarpunga meeraaninniilli taanna. Aamma soorunami ila uanga niuertorutit ernerugaanga. Taavalu Illorsuarmiut piniartorpassuupput, piniartullu niuertorutsikkullu imminut qanittuupput. Anaana ajumuuvoq, ataata niuertorusiuvoq. Taakku akunnerminni soorunami oqallittartut eqqaamavakka. Aamma G60-eqartoq eqqaamavara, 46-mi inunngorama uanga. Taanna sioqqulluguli nunaqarfinni inuerussaaniarsarineq eqqartorneqartalersoq. Taava 53-imi immaqa aamma Pituffimmi sakkutooqarfileq qulaavaagamitsigut timmisartut ersinangaarlutik assorsuaq ersigigakku taamanikkut timmisartut. Pisorpassuit taamani. Qularnanngitsumik aamma politikkimut soqutigisaqalersippaanga. Eqqaamavara tupigisarlugulu inersimasunngornerma kingornatigut meeraalluta illorsuarni naluvillugu NATO sunaasoq. Ileqqorsuutitsinnut ilaamma NATO. USA-mut pamialluk NATO-mut seqqunnguit. Taamatut ileqqorsuutigut eqqarsaatiginngillugit. Qularnanngitsumik tassa tamatuma nalerpiaani Pituffiup pilersinneqartuleruttornerata nalaani. Aamma isertarsimapput meeqqap qarasaanut. Tassa ukiut 42 politikeriuvutit. Naatsorsuutigisimaviuk ukiut taama amerlatigisut angussallugit imaluunniit. Tassami ilaa imaakkami taaneqanngitsooruit soorunami politikkikkut sulinerit unissinnaavoq tassami. Qinersaartut aallaavigalugit. Tassami soorunami, tassa ukiut 47 matuma siorna qinigassanngorteqqaarpunga. Kisianni Royal Greenlandimiinnera aammalu siullermik soraarninngoraluarnera ukiut marlunni. Taakkua eqqaassagaanni ilanngatigigaanni taava ukiut 42 missaaniipput. Tassa imaanngilaq ilaasortaaffik ataaseq sammisimagiga. Landsrådimi ilaasortanngorpunga 71-imi. Paasivara tassani aalajangiisussaaffeqarpiarata. Taava 73-imi Folketingimi qineqqusaarpunga ilaasortanngorlungalu. Taavalu tassani suliaqataaffigaara. Nunatsinni namminersornerulernissaq pillugu inatsisiliassaq. Aamma kommissionimi suliarisarput. Taanna naammassimmat angerlarpunga 79-imi. Namminersornerulernerullu atulernerani qinigaallunga aallartitseqataallungalu. Aamma kingornatigut Naalakkersuisuni ilaasortaavunga Naalakkersuisunut siulittaasuullunga. Taava suli kingornatigut aamma Folketingimi ilaasortanngoqqippunga alloriaqqittussanngoratta. Tassa imaappoq ataasiinnarmiissimanngilanga. Qinigaaffik ataasiinnaq ukiut taava amerlatigisut, taanna kisianni suliarisimagaluarukku assut qatsussimassagaluarpara. Kisianni allanngorarsimapput. Suliffikka, suliakka, politikkimut sammigaluartut tamarmik. Uani politikkimut anigavit. Suliaq sunatulli aallartippiuk imaluunniit sulerilerpit? Suli sulerilinngilanga. Tassa suli ima eqqissisimaarpunga. Tassa suliaq siullerpaaq tassaavoq ukiuni kingullerni tallimani Inatsisartut siulittaasuata illuani najugaqarama. Illorujussuaq 250 kvadratmeterit angitigisoq. Taanna qimallugu 90 kvadratmeterimut angitigisumut inimut lejlighedenut nutserpunga. Taanna ajornartorsiut angisoorujussuusimavoq pigisama ilaat tunniussuuttariaqarakkit, pigisama ilaat toqqortariaqarakkit ilannguilu Taakkua tulluarsorisakka inissannik nassarlugit. Kisianni tassa imaassorivara. Politikerinut qaangiuttut taanna eqqarsaatersuutigivallaanngilaq inuunerup titarnerisa ilaat kapitali ataaseq naavara. Maanna kapitali nutaaq aallartippoq uanga nammineq immersugassara. Nammineq allatassara. Taamaattumik pissanganarpoq sunik imaqassanersoq. Ilimagaara nipilersornermut imaqangaatsiassasoq. Ilimagaara aamma skakkertaleqqissallunga. Ilimagaara immaqa kammalaatinut piffissaqarnerullunga, 25-erlutalu, bumserlutalu, galaamiartuullutalu, oqaluttuaqattaallutalu, qivittulersaallutalu, periarfissaqarnerusassallunga. Tamakku aamma nuannareqigakkit. Kirstina, inuttut ineriartornermut soqutiginninnerit qanoq aallartippa? Oqaluttuassartaa imatut oqaluttuarisinnaavara nuannersuunngilaq. Misigisartakkat qanoq oqassaanga meeraaninni taakku aallaaviupput misigisartakkakka sunaaffa isigisarsimallugit sunaaffa ila taamaattussaannartut. Nunaqarfimmiippunga pisunut maniguuppunga imatut misigissutsit pillugit oqaluttorsuunngilagut angajoqqaakkalu ilaqutakkalu. Taava tassa toqusoqartarlunilu pisoqartarlunilu assigiinngitsorpassuarni qanigisatsinnik pisoqartarpoq. Taava taamaallunga, 10. klassiullunga Maniitsumut atuariartorpunga taamanikkut immikkoortitaasarallarmata atuartut A-U-mut. A-lu U-lu. Imaappoq, qanoq ilinniaqqittussat uumiillutik tassami qaffasinnermut ingerlaqqittussat uumut taakku ingerlaqqittarlutik taakkununnga ilaagama. Taamanili 10. klassimili Kangaamiut qimakkakku angajoqqaakka qimakkakkit, suli uterfiginngilakka. Taava tassanngaanniit aallarama efterskoleriarpunga kingornalu Sisimiunut HTX-eriarlunga. Taava Sisimiuni HTX-erlunga aallarteriarama ulapittorujussuugatta suliassanik ulikkaartarluta ilinniagassarpassuit inuuneq nutaaq tassani aamma aallartillugu. Danmarkimi nuannisartorujussuunikuugama misigisassarpassuit kiassiorlutalu pilluta kammalaaterpassuit. Kisianni Sisimiuni inuuneq assut namminersorfiusoq taanna aallartikkakku. Uunga killissimavunga imaattora inuunera tassami arlaatigut imaattorluni. Qanoruna oqassaanga. Depressionilerpunga. Taamani naluara nappaataasoq kisianni nikallungarujussuarneq, imminut mattunneq, taanna aqqusaarpara. Immaqa oqarsinnaavunga toqumilluunniit ajorneruvoq. Tassami ila uumalluni toqungalluni misigalugu taanna inuuneq isumaqanngitsoq. Taava tassanngaanniit aallartippoq inuttut ineriartornermut soqutigisakka aallartipput. Qanoq taava susarlutit, qanoq aallartippiuk? Immaqa assersuuteqalaartuugaanni. Siullermik nammineq alloriarnissara takorlooruminaatsikkakku studievejlederimi oqaloqateqarninni soorlu. Naalakkerpaanga familiebehandlingeqataassaatit. Nå, eqqarsarpunga. Ikiuutaagunimi ajunngilaq. Misilinniarlara. Tassa aallartippunga tassani ullut 14-it familiebehandlingeqataallunga. Taava tassani tassa takujartulerpara inuppassuit qanoq inuunerlutsigisut. Tassami uanga misigisanninngaanniit suli ajornerni sunaaffa misigisaqartut. Ila sanillersuukkusunngikkaluarlugu kisianni oqaluttuat taakku tusartalerpakka qanoq misigisarsimaneraat inuunerlunnertik. Ilorlikkut kisianni aamma silarlikkut. Taava tassani aallartippunga naamik inuuneq tunniussaammat, naleqartumik, nuannersumik arlaatigut annaffissarsiortariaqarpunga. Taava atuakkanik atuarlunga tassani aallartippunga. Aamma illit Lars Emil, politikki qimakkakku qanoq oqartarpat, oqaloqatigiikkatta aamma qanoq oqarpit? Nakkangassutigilaarsimallugu. Imaluunniit Ja, tassa taama nikallungassutigilaaraluarakku ila soorlu tassa inuunanni soqutiginerpaasara, piginnaaneqarfiginerpaasara qimappara. Taamatut eqqarsalaaraluarlugu taamatut eqqarsartariaqanngilanga. Tassa inuuninni kapitali pissanganarnerpaaq qimappara. Maanna kapitali uanga nammineq immersugassara. Suli pissanganartunngortissinnaavara aamma taanna. Tassa imaappoq pereersunik uteqqiaffeqarneq. Taanna nikallunganermik pilersitsisinnaavoq. Aamma ajornartorsiutaasimasut suulluunniit ila aamma taanna taalliarinikuuaa kammalaatima Frans Lundblad, Inuunermut tunngasunut oqaloqatigiilluta Fransilu aqqutivut assigiissuteqaramik aamma imigassamut tunngasumik katsorsartissimalluta tamatta. Taava oqaloqatiginnitta ilaanni taanna oqaatigaara ila ajornartorsiutit malugalugit ajunngilaq kisianni imaanngilaq inuunerup sinnera qiteqatigiinnagassaasut. Tassa ima paaritkavaqqissaarlutik. Qimattariaqarput aamma taakkua. Soorunami eqqaamallugit kisianni imaanngitsoq inooqatigiuaannarlugit. Taamatut isigaara politikeriunnaarnera. Nuannersoqarsimaqaaq, soqutiginartoqarsimaqaaq. Kisianni aamma uggoralugu inuussagaluaruma inuunermi sinnera tuuminartorujussuussaaq. Tamatumi qiimanermut nuannarisaqarama inuuneq ajornanngitsumik atorlugu nuannernerummat. Siornatigut allaat taanna isumaqartarsimagaluarpoq immaqa inuuneq ajornanngippallaamik atorneqarsaagassaagut. Allaat oqarfigineqarnikuugaluarpunga taama ajornannginnersiorpallaarneq. Eqqarsoqarnermut aamma ajornarnersiussaanga. Ila inuunerup nuannernersiugassaq aamma ajornanngitsumik inuuneq ingerlalassaq uanga isumaga malillugu. Tamatuma taanna depreqqajaanera igaluarnera politikeriunnaarnera pillugu taanna qaangerpara ullut ataaseq marluk ingerlaneranni. Tassa maanna aamma nipilersortunik pulaartoqartaratta taakku tikilluaqquinnariartigit. Tamassa. Mikki. Tassa nuuteeqqamik siullermeerlutit saqqummersitseqqammerputit. Ja. Qanoq ippa? Nuanneq pilluarnaqaaq. Angalanarpa? Assut tassa massakkut aallaqattaarinnavippunga. Qanoq tiguaat tusarnaartartut? Ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Nuanneqaaq inuit nuannerpaluttorujussuugaat taanna pilluarnaqaaq. Pissangaginikuuiuk? Assorujussuaq. Tassami aamma siullermik saqqummersitsilluni aamma imaannaannginnami kisianni tassa sullissutigivaat tassani siumuinnaq aallarnissaq. Unnuk manna erinaatitit atuallattaartussaavugut, massakkut suna atussavarput? Qanaateqarpoq Ilunniittoq, tassa nuuteeqqamik tassa siulleq. Tassa oqariartutaa tassaavoq uanga ammartunga inunnut. Takanna. Qujan. Siullermik oqalaarniarpunga allanik sunnertinniarnanga, nammineq iliuuseqarlunga siumut aallarpunga. Ilunniittoq ammarpara. Kissalaartumik qinngorpara. Ilunniittoq tunniuppara. Ilinnut. Qangali oqarusuttuarlunga nammineq inuuneq aquppara, ilinnut ammarniarpunga nutaamik kissalaartumik. Ilunniittoq ammarpara. Kissalaartumik qinngorpara. Ilunniittoq tunniuppara. Ilinnut. Piareersimallunga siumut aallarpunga. Ilunnittoq ammarpara. Kisalaartumik qinngorpara. Ilunnittoq tunniuppara. Ilinnut. Ilunnittoq ammarpara. Kisalaartumik qinngorpara. Ilunnittoq tunniuppara. Maannakkullu SMS-i ullernaavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnuitsimut SMS-imi makitsivugut, makitaq tassaavoq Jens Ole Geisler Nuumminngaanneersoq. Isiginnaarlualaaginnarit tassa aallakaatitatta naajartulernerani makitsigutta paasissavarput 4000-innannersutit, 6000-innannersutit, 10.000-innannersutilluunniit. Siullermik ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaassavara Lars Emilikkut Kirsten Olsenilu assileqatiginikuuakka, massakkullu unnuia Facebookianiippoq. Lars Emilimut Kirstinimullu apeqqutissaqarussi taanna asseq oqaaseqarfigalugu aperisinnaavusi. Imaassinnaavoq illit unnuit ingerlaneranni aallakaatitatsinni apeqqutit sammineqartoq. Nikki, tikilluarit. Qujan. Siullermik oqassaguma, Najas Frisørsalon. Ja. Qanoq ilinnut isumaqarpa? Tassa uani isumaqartorujussuuvoq. Aanaga nualerfikua. Aap. Ilulissani. Tassa Ilulissani. Tassa peroriartuutigivat taanna saloninnguaq. Tassa atuarfimmi soraangama tassa taakkuartuaannarnikuuvunga. Qanoq eqqaamasaqarfigisarpiuk taanna sumiiffia una illoqarfiup qeqqata missaaniinnera? Tassa taamanikkut eqqaamavara illoqorsuit eqqaaniit penalhusiugaluaq taamanikkut taava aneertuaannarnikuusugut taakani eqqaani suli makku illorpassuit massakkut tassani suli taakaniinngikkallarmata. Petersennikkut nuannersorpassuit tassa eqqaanartaqaat taakani. Taava una tikeriarutigaarami timersornermi aallutaqartorujussuunikuuvutit aammalu immaqa inuusuttuaraanni nalaani assut sammisimallugu angusaqarfiusimallugulu, suloqarneq. Ja. Nuannarisorujussuugat. Suu. Tassa taamanikkut JBF-imi Ilulissani taamanikkut træninnavinnikuugatta tassa angut nuannaartuasaarami tassa Ukatu Christensen tassa taamanikkut taakkuulluta Pilutar Berthelsen, Sebastian Bensen assigiinngitsorpassuillu taamanikkut træninnaavittarnikuuvugut. Nuannertaqaaq taava immitsinnut unammilliinnaavilluta taava qangali angorusataa tassa AWG-mi anguallat tassa kuultinniffigaara 14-imi Fairbanksimi. Tassa angorusuttat massakkut suli suloqartarpit? Tassa massakkut aallarteqqippugut ukioq manna. Tassa kisianni ulapinnikuunermi atuarfik nipilersorneq aamma assut taakkua aallunnerunikuuakka kisianni massakkut uteqqippunga. Taava suli pisseriarlutit sakkortuumisimassertarpiuk? Naa. Lars Emil nipilersornerup silarsuaani taajunngikkaluarpoq kisianni nipilersornerorusuppoq Lars Emil. Taavalu illit una ukioq kingulleq massakkullu aamma nipilersorfiginnangajattussaavat. Qanoq siunnersorsinnaaviuk Lars Emil? Suk. Qanoq. Managereqarnissaa imaluunniit. Supperiinnassaaq tassa siunissaammavoq. Torrak. Ila. Kirstine, illit nipilersorneq sammeriarlutit suut tusarnaarnerusarpigit nipilersukkat? Eqqissisimasut Jack Johnsonikkut tuluttut Assigiinngillat aamma kalaallisut assigiinngitsut tusarnaartarpakka kisianni uanga atinut eqqaamanerluttoq. Aa. Sus. Uani ilisaritsitsisummi nuisitsigatta tassa atuakkiussamaartutit imaat oqaatigivarput. Kakkaasa oo qaffaasa kinaana? Imaluunniit kukkunerpara? Aa, kakkaasa oo qaffaasa. Aa. Kinaana? Tassa taanna atuakkami immaqa pingaarnertut inuttassaq. Inuttaassapput pingaarnerit pingasut. Taava kisianni taanna kakkaasa oo qaffaasa. Kakkattorujussuuvoq, kakkanniakujuinnaavittoq. Pissanganartoq angakkuarsinnaasoq. Naalanngissinnaasoq tassami. Kalaallit Nunaanni immaqa qanoq oqassaanga, oqaatsit eqqarsaatigalugit sumiorpaluutit tamaasa atorsinnaavai. Taava atuakkat sumut samminerup tunnganeruppat? Atuakkiassakka uku pingasut ukioq manna saqqummertussat meeqqanut atuartalerlaanut tulluarnerupput. Sinnassaatitut. Sinnassaataanngilluinnarput. Una atuakkiassaaq siulleq naammassigakku meeqqakka atuffatissallugit aalajangerama. Piukkuttorujussuullugu tassa innartillugit. Innartillugit atuffappakka. Nipera atorluarlugu oqalukkaangatta soorlu. Nipera allanngortilaartarlugu. Atuffappakka tassa neriullunga sinilissasut. Naammat. Anaana, aammalu, aammalu. Imaat, uernalissasoralugu, uernalinngiivippoq, eqeeraluttuinnarlugu tassa atuagaq qiimasuugami. Taava oqarpunga tassa sinnassaataasinnaanngilaq. Lars Emil, ippassaq oqaloqatigiikkatta, oqaatigisaa una, qarasarsornerit unippat qarasaq unissaaq. Qanoq nassuiarsinnaaviuk? Ja, qarasaq unissaanngilaq. Kisianni qarasaq sukkasuumik eqqarsarsinnaaneq sukkaalliartulissaaq. Taanna upperaara. Ila isumaqarpunga nammineq nalusanik imminut suliassittarnissaq ilaanni. Nalunngisat sungiusimasat kisiisa suliarigaanni aamma qarasaq ilungersorpiarnani ingerlassaaq. Uanga nammineq taanna eqqarsartaasara inuunermi paasinnittaasara aamma ilaannikkut nalusarluinnarnik. Soorlu ullumi misilippara nipilersugassaq nalulluinnagara ullumi ualimut. Kammarat Piili Iserami oqarpoq una atortigu nalulluinnagara atorniarsarivarput. Suli ilikkanngilara kisianni atorsinnaapajaalerpara soorlu. Aamma allanik ila sungiusimasaannarnik sammisaqannginneq kisianni aamma imminut misilerarneq, imminut piumaffigisarneq. Isumaqarpunga aamma timi aalatinnissaanut immaqa aamma taakkua tunngassaqarput. Uanga aamma timi aalatinnissaanut pikkorinnerpaanut ilaannginnama. Aamma imminut unammisariaqarpunga oqarlunga ila pisuttuarnerusariaqarputit immaqa qaqqumma majuartalertariaqarputit qaqqajunnanut qaqqanuunngitsoq. Qaqqajunnanut majuartalertariaqarputit imminut ilungersortinnerulaartariaqarputit. Aamma uummallunnikuugama, uummatikkut suliaritinnikuugama, uummatiga nukittorsartariaqarakku. Tassa immaqa naatsunnguamik taanna oqaluttualaartuuk uummatit qanoq suliarineqarsimanersut aamma tupinnassusaa. Tupinnaqaaq taassuma suliarinera. Ila uummatit tassa ammarlunga soorlu immaqa puisi. Nunaqarfimmiugama assersuutitut taanna taava. Taamatut pilanneqartaramik ila ammarlugu qupperlugu. Taava uummatit peerlugu, piivillugu, attaveerullugu. Taava nillertumut ilillugu suliarineqarsimavoq taassuma aqqutai tamakkua ruujorii sannguit ila taqai. Taarsersugassat nissunninngaanniit tigusillutik taarsersorlugit, nalunaaqutaq unnuaq arlallit ingerlaneranni, aamma kaavinnera, timinna aamma kaavinnera maskiinamik ingerlanneqarsimavoq. Taavalu uummatiga naammassimmat ikkussuunneqarami aamma immerami nammineq aallarsimavoq. Tupinnartorujorujussuuvoq, qujamasunnartorujussuuvoq. Kisianni aamma suliaritinnermi kingornatigut eqqarsaatikkut nakkakattarnartorujussuuvoq. Inuuniammernartorujussuugami, ila uummat pingaartorujussuugami soorunami inuunermut. Nangiartorujussuanngoraluarpunga. Aamma nalaat nangitittaqattaarama puanni immattoorlunga aamma qaratsikkut milittuullatsiaraluarlunga. Kisianni aamma paasivara maannakkorpiaq inuuneq qanoq pingaartigisoq. Tassuugunnguaq imaluunniit aqagu inuussanerlunga naluara. Taamaattumik maannakkorpiaq inuunera nuannaarlunga qujamasullungalu atorusuppara. Nikki, ilinniartuugutit aammalu nipilersortartuullutit aammalu timersoqqittalersimallutit piffissaq qanoq aqunniartarpiuk? Tassa una sapaatip akunnera taava planlæggertuaannarpara massakkut taava. Ulloqarneq ajorpara sunngiffimmi taava. Ulapiinnaavik kisianni tassa uanga taamatut inuttuara inuugama tassa uninngaannarsinnaanngitsoq taava. Qujanartumik massakkut una balance iluatsippoq. Nipilersorneq timersorneq atuarnerlu, qanoq aqussanerlugu. Ja. Kirstine, boardiliullaqqinneqarputit. Aammalu illup iluanut qanoq oqartarpat, allanngorsaaneq imaluunniit taama ilusilersuineq illup iluani soqutigisarivat. Poulu, qanoq mamarsartarpiuk? Opskriftinik atuineq ajorpunga, kisianni siakartarpakka siullermik soorlu Macarena aatikkukku immulerukku. Naamasuaannarpakka qanoq tipeqarnersoq. Imaat. Aalajangersimasumik opskrifteqanngilanga, taava apeqqutaalluni qanoq amerlatigisunik boardiliulernerlunga tassa naamallugillu qanorlu aqitsiginera manngertiginera maluginiartarpakka. Suut akukkajuttarpigit? Immuk, punneq, qapuaqqat, sioraasat, mannik, qajuusat. Taqatsut. Ilaatigullu seqquluttuaq. Illup iluani ilusilersuineq soqutigisarivat. Suuffa aappalaartumiittutit takunikuugatsigit suuffik tungujortumik massakkut pulaarputit. Qanoq soorlu allanngorsaassallutit nuannarinerusarpiuk, imaluunniit soqutiginerusarpiuk? Malugisarpara. Tassa misigisimasarpunga arlaanni inuuninni allanngortoqaraangat soorlu imaattoq misigisarpunga aamma inimi maani isersimaffiga arlaatigut allanngulaartariaqartoq. Qatsukkaangakku aamma soorlu inuunera qatsunnarsikujuttarpoq. Taamaammat ukiuunera, aasaanera ilaannikkut nunama angalaarnermi ujaqqanik katersisarpunga arlaatigut torrallanniarsinnaasannik. Imaassinnaasoq aamma soorlu suluit katersorikka. Tassami nunaminngaanniit nassaakka atorluarniartarpakka. Taavalu ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni, qanoq inneralu apeqqutaalluni inimiiterujoortarlugit. Kalaalerpaluttunik nuannarisorujussuuakka. Aamma qungujunnalaarsinnaasunik ima misigisaqartaratta Larsimiini qungujunnartorpassuusimassapput inuuneri maani sivisulaartumik oqaatigisinnaagatsigit, suna piukkussinnaaviuk unnuk manna eqqaassallugu? Ila qujanartunik ulikkaavippoq. Uanga nammineq paqumiginngilakka oqaluttuarissallugu, kisianni mianersuutigisarpakka inunnut allanut tunngasinnaasut ilanngullugit naveersaarnissaat. Soorlu ila ukiorpassuit politikeriuvunga, inuusuttuaraannguullunga, tassa inuusoqalunga politikerinngorpunga, 24 ukioqarlunga. Namminersornerulerpugut 30-kkunni ukioqarluta, taakkua ila pingajoqqat 30-kkunni ukioqarpugut, inuusussoruttorpugut. Taava namminersorneruleratta maajip arfineq-aappaanni naalakkersuisunngoratta 79-imi, taava qaammatit tulliit pingasungajaat aallaqqavugut. Danmarkimi naalakkersuisuni isumaqatiginninniarluta bloktilskud siulleq, taavalu akisussaaffiit tigusassat. Inuusoqaagut Danmark aasaaqaaq, arnarpassuit akornanniileriataarpugut, soorunami aamma anguterpassuit, kisianni arnat takuneruagut. Uanga takuneruakka. Nuliaqarnera puigorpara. Imaluunniit nuliaqarninni naleqqutinngitsumik inuunera ingerlavoq. Qaammaterpassuit taakku ila qaammatit pingasungajaat. Taama inuuneqarsimallugu uteriartorninni kammalaatiga sinileralu isumaqatigiippugut. Nuliat aqqi. Eqqaaminiassagatsigit taakku uteqattaarniarlugu, uteqattaarlugu. Nuliat atia tassa taaseqattaarlugu, taaseqattaarlugu taava. Una pissigalugu. Ila qaammatini arlalinni ateq alla taasarsimallugu angerlaruma aamma atimi allami oqartooruma inuarnaviannginnama. Timmisartumik quianarsimassaqaagut, Namminersornerullutik Oqartussani ministerit siulliit marluk sanileriillutik nuliami atiinik uteqattaarillutik aqqussuaq tamangajaat ingerlasut. Taanna assut quiagisarpara inuuneq kingumut qivialaarlugu. Tassa unnuk manna tupaallatsitsilaartussaavugut, tassa oqaatigaarput, kammassuarput Piitannguaq suli ajoraluartumik peqqinngimmat, Piitannguaq peqqissilluarina, neriuppunga tallimanngorpat maani peqatigisinnaajumaarlutit. Kisianni maani tupaallatsitsilaartussaavugut. Lars Emil, kammassuit maangaqatiginikuuat Kalaallit Nunaata Radioata TV-anut. Ja. Tassa kammarat Piit, uanimununa tassa nallilivissoq, ja, nalunaaruteqarnermut marluk nanngo. Nipilersorsinnaanersunga apaneqaaq taava kammarat Piit apeqaraa. Taava aggerpoq. Taava kammerat Piil pisarnermini iserami oqarpoq: Una atussavarput, uanga nalulluinnagara. Taanna misilillugu atoqqaassavarput. Ila, takanna. Taannagu tassaavoq Uummannarmiut Poul Kat. Aap. Uanga Uummannarmiuugaluarlunga aatsaat uanimut tusarpara, Johan Seeqap nutsuiartartorsuup. Uummannarmiut nutsuiartartorsuup Johan. Qanormaa taava Petersen, ila. Taassuma atortagaa imminut nalorsillunga. Tassa naluara suli kisianni atukannilaarsinnaavara. Una. Ila kammaat. Tikilluaqqusigit Pele Møller aamma Lars Emil Johansen. Suli apeqqutassaqarpusi upernarniassammat. Aap, tassa. Ila, Uummannarmiut atoratik kujavaallalaarlaa Qullissarmiunut, Qullissarmiut uanga nuannariuaannarakkit. Jensinnguup, Jensen Eriksenip erinnialuit taallia atussavarput upernalernera. Tassa taakku angutit maannaanngitsut maanna tusarnaaqqammerpagut. Tassa imaattoq. Lars Kujammi illuaqilaarluta. Kujammi illuaqilaarluta. Ja. Naatsukullammik ila. Aap. Qeqertarsuarmiut. Aamma erinaateqaramik. Lars Svendsen erinniaa taalliaalu. Kuja Hansmann. Yes. Ikinngutigiissuit The Soulmates, tusarnaarpugut Lars Emil Johansen aamma hr. Pele Møller. Maanna inuusukkannersunnaat saassaagut Snik Ørbæk Jacobsen. Takanna. Karsi Bingo. Unnuk manna, maanngaanniilaassaanga. Karsi Bingorfissarput tassa kaavisittaannguup toqqarnikuuaa Ilulissat, taakkununnga nunaqarfinni maanna najugallit, adressillit massakkumut peqataasinnaapput. Taava sianernikuuvugut peqataasussamut, immaqa taanna haluinnariarutsigu. Hallo? Hallo. Kinamita oqaluuppara? Naja Møller Geisler. Naja Møller Geisler. Sumiippit massakkut? Hallo? Hallo. Sumiippit massakkut? Ilulissani. Ilulissani. Ilulissat sortaaniippit? Haalimiittingaana. Aa, massakkut Haalimiittutit. Aa. Arsaatunut isiginnaaleruttorsimassavat taava, aat. Aappi. Unnugiaq taava arajutsisimanngilaq Haalimiikkaluarlutit. Nalaatsortumik isiginnaanngilara ilimaginnginnama makitaanitsinni. Taava. Karsi, et imaluunniit to. Soorlu toqqassaviuk? Inni. Inni. 250 kroner. Aana ooriutit. Pilluarit, qanormaa, Naja? Naja. Aap, takuuk. Unnuk manna, unnugiaq qassissaalerparput kiisa immaqa affaannaq aallakaatitaqarpoq killippoq. Suli eqqorneqarnikuunngillat uku tamarmik. Oo, ila, isiginnaartarukku taava nalussanngilaq. Taava tungujortumut 1000 kronimik ilaqqissinnaavunga 250 kroniutit. Tungujortumik et to-luunniit. Kipingami? Tungujortuni et to-luunniit. Aa, et. Et. Yes, 1000 kroner, aana. Taava aana 1250 kroniutit, takuuk Naja. Ulluinnarni sulerisuuit? Ilulissani socialassistentinngorniarpunga. Aap, Ilulissani. Taava angerlarumaarputit avannamut aat naammassiguit. Aappi. Aap. Takuuk, TV-mi isiginnaanngikkaluartutit massakkut ilaa. Aap. Suleqatigeerusuppakkit Naja unnuk manna ajunngilaq. Ila kikkut tamarmik suleqatigiinnialersaarnerup nalaaniikkami massakkut, massakkut illit suleqatigissavakkit, ila. Aap. Takuuk TV-mi isiginnaanngikkaluartutit ukunani qorsunni 1500 kroner akornanni ila. Aap. Suleqatigalutit ikiorlutit et imaqanngitsoq, aningaasanik imaqanngitsoq ammarpara. Aap. Taava qorsunni to tre-luunniit iluaniippoq 1500 kroner. Ukua 1250-iutit 1500 kronimik ilaqqissinnaavatit. Taakku ikiorlutit uniorfissappit arlaat ammarpara. Periarfissaqarnerussagavit to tre-luunniit. Tassa 50 procent chanceiugami ilaa. Naja. Aap, tusaavakkit, to tre-luunniit. Qanormaa. Tre. Tre. Naa. Suli ammanngilara. Aana. 1500 kroner. Naja. Pilluarit. Aajukua aningaasaatitit kisilaassavakkit qassinukua. 2750 kroniusoqarputit Naja. Arsartunut pikkuttaleruttornerput nalaani. Ilaa. Taava. Uniinnarassarpunga. Takuuk, naamik Naja, suleqatiginiarpakkit uatsilaaq. Aa, ai. 2750 kroniuteqarputit. Uniinnarallassanngillat ikiussavakkit, suleqatigissavakkit. Takuuk, Naja. Aap, aap. TV-mi isiginnaanngikkaluarlutit, TV-mi isiginnaartunut oqaatigisinnaavara aappaluttunik normu to ammarpara, taanna imaqanngilaq. Aap, imaqanngilaq. 2000 kroneqanngilaq. Taava et imaluunniit tre iluaniippoq 2000 kroner. Taava 4750 kroniuteqalissagaluarputit. Takuuk suleqatigiittugut una, Naja. Tunniutiinnassanngilatit suleqatigiippugut. Aap, aatsaanngi. Et tre-luunniit. Utaqqilaaruk. Pissanganaq. Tre. Tre. Naja, ilumoorpit? Takuuk. Suleqatigiippugut kisianni tatigissavarma ilaa. Tatigivakkit. Kisianni 50 procentiinnaavoq massakkut periarfissat. Tre. Ammalerpara. Ilummut anersaalaariarluta. 2000 kroner! Naja. Siullerpaarpaajuvutit unnuiat aallakaatinnerani. Hej. Aningaasat ukua sisamat tamarmik uaniittut eqqorpatit. Dejligt. 4750 kroninnapputit. Unnussiorluarniarina. Aamma taamatut nuannaartut illersuilluassaat Haalimi. Ja, qujanaq. Yes, tassa taamaalilluta. Unnuk bingornitsinni. Aatsaavissua aningaasanik taama amerlatigisunik uani eqquisoqarpoq. Neriuppunga immaqa aamma aallakaatitit ingerlanerani allanik taamatut eqquisoqartarumaartoq. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Oj, oj, naa, atu imeqqaalaarlunga. Nuann. Aningaasat taama eqqorneqartut. Dejligt. Taava SMS 2-mi, unnuk 2-mi makitsigatta makitartoq tassaavoq Najannguaq Adolfsen Nuumminngaanneersoq. Isiginnaarlualaaginnarit, makitsilerutta paasissavarput 4000-innannersutit, 6000 imaluunniit 10.000. Sapaatip akunnerata ingerlanerani tusallattaakkagut takullattaakkagullu initoorujussuuvoq qinersineq. Siullermik Lars Emil tassa massakkut qinersineq naammassivoq. Taava qanoq iliortoqartarpa naalakkersuisooqatigiiliuleraangamik? Susoqassava ulluni tulliuttuni? Ila partiit anginerpaanngortoq taanna isumaqatigiinniarnerni ingerlatsisuusarpoq. Tassalu maannakkut qinersinermi Siumut soorlu aamma ukiuni siuliini amerlaqisuni taama pisarsimasoq. Siumut isumaqatigiinniarnerni siuttuuvoq. Tassa Kim Kielsen maannakkut suleqatinilu misissuipput, kikkummut taanna naalakkersuisunngortitseqatigisinnaavagut. Tamanna imatut pisarpoq soorlu partiit tulleriiaarlugit oqaloqatigineqartarput. Taava oqartarput tipisiorneqartarput. Taava sumut sammikannersumik suleqatigiittoqarsinnaanersoq, kikkut suleqatigissallugit angusaqarfiunerpaasinnaanersoq. Ila Naalakkersuisuni pilersitsisuni siuttuusup politikkianut naleqqunnerusunik kikkunnik suleqatissarsiortoqarsinnaanersoq, taanna tipisiorneqartarpoq. Taanna sapaatip akunneri ataaseq imaluunniit tamatuma missaani siulissuteqarsinnaavoq. Taava isumaqatiginninniavinnerit aallartippat taava naalakkersuisuni pilersitsinermut tunngatillugu naalakkersuisoqatigiinnissamut isumaqatigiissut allanneqartarpoq. Sukutsinnguaq tamaat tikillugu. Inuit aalajangersimasut tassani allattuusarput. Soorlu Siumut allattaanera Mikael Petersen ukiorpassuarni taassuminnga suliaqartarsimavoq. Aamma ukiuni kingullerni allani aamma suleqateqarluni. Maannakkut qularnanngitsumik aamma Siumup inuusuttai suleqataassapput Siumuminngaanniit naalakkersuinermut, naalakkersuinermut isumaqatigiissummut, suleqatigiinnissamut isumaqatigiissummut ilanngussassat pillugit allattorneranni. Kisianni aamma partiit allat aamma soorunami tassani immersueqataasarput. Taanna naammassippat taanna naalakkersuisut pilersitsisoqassaaq, Inatsisartut ataatsimiigiaqquneqassapput, tassa sulineq aallartivissaaq. Kaffisoqatigiinnermi taamani, taama imaluunniit taamatut taasarmatigit naapinnermi. Illit arlaatigut puigukkiussaqarpit, qanoq, tassami naapinniarneq eqqarsaatigalugu suleqatigiissarsiorneq eqqarsaatigalugu. Tassa ila uanga kammasuagiluakka Morsikkut nutaalluni eqqaamasaqarfigiuaannarpakka. Ataatsimik aamma qinersinermi taamanikkut Inuit Ataqatigiillu Atassullu Siumullu kisimi partiiuallarmata. Taakkua partiit allat tamarmik siuariarsimasut, uagut kinguariarsimalluta Siumumi. Taava isumaqatiginninniarnerit taakkua aallartimmata partiit ataasiakkaarlugit, Atassukkut isermata pilluaqquagut siuariarsimammata, oqarfigalugillu tassa naatsorsuutigaarput Inuit Ataqatigiit aamma siuariarmata, taakkulu Inuit Ataqatigiillu pilersitsissasut. Naamerluinnaq taamaaliorsinnaanngilluinnarput uatsinnut oqarpoq. Taava kingornatigut Inuit Ataqatigiinniarmiut isermata aamma pilluaqquagut siuariarpusi, aamma Atassut siuariarput, taava ilissi siuariartut ila qinersisartut piumasaat pilersinneqarniassammat siuariartut naalakkersuisuni naamerluinnaq. Animmat soorunami illarujussuarpugut pingasuulluta. Immaqa nukappiarapilaasernerugaluarnerluta. Ila tassa taamaaliornermikkut Siumut saneqquneqarsinnaajunnaartippaat. Taava Siumut isumaqatiginninniarnerni aqutsisuuvoq tulliuttuni. Soorlu taamaattut eqqaakulunnalaartarput qanga pisimasut. Kirsten, illimmi politikkimut soqutigisaqarpit? Politikki eqqarsaatinni aamma politikkerujoortarpunga kisianni sulerusunneruvunga nukikka atorlugit. Namminersortuuvutit taava qanoq inittutigiva massakkut atuaatigigavit bacheloriliorlutit aammalu saniatigut aallakaatitassiortarlutit coaching, nerisaqarnermut siunnersortit allatut. Nuannarigakkit soorunami taakku ingerlappatit suli? Tassa ingerlavoq, ingerlaterujoorpara kisianni taanna pingaarnersiuisinnaaneq pingaartorujussuummat. Taanna namminersornera tunuameqqagallarpara suliakka uku pingaartinnerusakka naammassilaariarlugit ingerlateqqikkumaarakku. Inuit imminnut naleqartinnissaat pingaartippat? Ja. Taanna nassuialaarsinnaavit? Tassami inuit tamatta naleqartorujussuuvoq soorlu pilluarnarnerpaasarpoq. Meerartaaqqaarama assersuutigalugu. Meerannguaq nutaaq, ila minguitsoq. Asanninnermut ulikkaartoq. Tamatta taamaassinnaagatta, tamatta aamma taamatut inunngoratta. Taamaammat naleqartumik inuunissaq, tassami isumalimmik, sooruna ullumikkut inuusunga, sunaana nuannarigiga, qanoq iliuuseqarlunga, iliuuseqarnikkut aamma allat soorlu nuannaarsinnaavakka arlaatigut ulluni iliuuseqarlugit. Anguniagaqaqatigiilluni, angusaqarluni tassami nukiit nuannertut tassani aamma pissarsiarineqartaramik. Nammineq kisimi angusaqanngikkaluarluni kisianni aamma allat ila angusaqaqatigalugit kivitseqatigiilluni taanna nuannernerpaasarpoq. Maanna tikingajaliippugut Facebookimi ilissi apeqqutisi imaassinnaavoq isiginnaarluinnarpara imaassinnaavoq illit apeqqutit tikinneqartoq. Lars Emilikkut Kirstinalu assileqatiginikuuakka, taannalu ilissi oqaasertaliiffigalugu apeqquteqarnikuuvusi. Arnannguaq Alataq Kirstinamut apeqquteqarpoq: Qaanaamiikkavit suna nerisassaq mamarineruiuk? Mamarineruara. Nanoq aatsaat usserpara Qaanaamiikkama. Mamartorujussuuvoq. Qaanaami sugavit? Qaanaami praktikkernikuugama. Aa. Ja, tassa suliffimmi misiliillutit. Suliffimmi misiliinikuugama. Taava Hilda, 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 taamatut allaqqagami. Tamassi aperivoq: Suna nerisassaq mamarivisiuk? Lars Emil. Uanga kalaalimernik mamareqaakka. Aamma pingaartumik soorlu qilaluamineq mattalerlugu, qilaluamineq aappalaartoq qajortuutigalugu qinersineq unnuk taamatut neriuernaralu. Taanna mamartorujorujussuartut isumaqarfigaara. Kisianni aamma soorlu qaleralik, avannaata qaleralia, assorsuaq mamarivoq quartorlugu imaluunniit siataq nerillugu imaluunniit uutaq nerillugu. Qallunaaminernik aamma mamarisaqarpianngikkaluarpunga kisianni siornatigut ila puulukimernit nerisassatut iluamik isiginnginnakkit. Kisianni aamma immaqa ukiuni kingullerni iku iliarsaaleriarama. Aamma flæskesteg mamarisalerpara. Kisianni kalaalimernit taakku salliupput uani. Illimmi? Taanna isumaqatigiissutigisinnaagunarpoq. Kalaalimernit mattak. Aa. Kisianni aamma uima igaavi taakku mamarinerpaavakka. Oqartarami kalaalimernit, kalaaliminerpassuamik saanikorsuarnut allaat ila. Aap. Taava? Mattak. Suumattaa? Qilalukkap. Tassa tikaagulliu. Qilalukkap tikaagulliullu. Aap. Tikaagulliup mattaguttorujussuuvunga massakkut. Aappi. Uanga qilalukkap mattaa. Aap, taava marsilaarsinnarlunga. Tamanut apeqqut Mario Johansen apeqqutaa. Aasaq imaluunniit ukiukkut arlaat nuannarineruisiuk? Kirstina? Aasaq. Aasaq. Sooruna? Tassa aasami uanga qiiatorujussuugama isigaaliasuarsuugama aataga malikkunarakku alersorlugu pisarama. Taava ukiukkut tassa nillertarnermut aasaq. Aasami angalalluni seqinnarissuaq parnatorluni. Ippernallu. Ippernallu. Lars Emil. Uanga aasaq nuannarinerpaavara. Pissutigalugu aasami pinngortitarami uummartarami. Ila kuuit kuulertarput, naasut sikkarartarput, paarnat inerittarput ukieriartulernerani. Aamma ipperneqartaraluarpormi. Aamma alianaarujussuartalertarput nunarput. Aamma ukiukkut alianaatsorujussuusaraluarpoq. Kisianni aasami suna tamarmi uummartarpoq soorlu. Kunnguarpalaamik aamma tusaaneqarsinnaasoq pinngortitap uummarsimanera. Taava Seth Leander ilissinnut tamassinnut aamma apeqquteqarpoq. Iperaaneq oqaluttuarisinnaavisiuk, immaqa naatsikulluaranngorlugu siullermik Kirstina, iperaaneq. Aa, aap, iperaaneq tassa sumulluunniit tassa una iperarsinnagu. Kisianni ila inuunermi arlaatigut oqimaatsumik misigisaqarsimagaanni iperaaneq taanna tassa imaakkajuppoq isumakkeerinninneq, isumakkeerfiginninneq aamma imminut, qanoq iliuutsigut allanngortissinnaanngisagut pillugit iperartarpagut isumakkeerlugit, tassami isumakkeerfigillugit kisianni aamma nammineq. Taanna malugisinnaasarparput qamani. Allanik tiguseqqissinnaalertarpugut iperaasimagaangatta. Lars Emil. Tassa isumaqatigisorujussuuara ila iperaaneq tassaavoq aamma allanngortissinnaanngisanik akuersineq. Okay, taanna nukersorfigisariaqanngilaq, silarlunnaaq qanorluunniit qatsutsigaluarukku iperaannarlaaq qanoq iliuuseqarfigisinnaannginnakku. Aamma siunissami qanoq inuuneq ikumaannersoq taanna nukersuutigivallaartariaqanngilara. Maannakkorpiarli inuunera. Taanna qanoq iliuuseqarfigisinnaasara, ilusilersorsinnaasara. Taava iperaaneq aamma imatut isumaqartippara soorlu pereersut qaangiupput. Taakku soorunami eqqaamasatsinniissapput kisianni imaanngilaq inuunitsinni aqutsissasut. Soormi una iperaanermi taava taasaripput soorlu allanngortissinnaanngisavut tassaniitillugit imaluunniit? Tassami ila, iperaaneruvoq tassa tigummiaannarlugu soorlu ila Frans Lundblad Fransilu taalliatsittut oqaatigisarput ila. Sunaluunniit annerisaq aamma eqqaamasassaavoq kisianni qiteqatigisassaanngilaq inuunerup sinneraani. Qiteqatigiinneq taama isaasalerlugu. Tassa puttarsisaqarneq sunilluunniit ila qangarsuarli pisimasuni inunnik aamma inunnik immaqa kamaammiussaqarsimagaanni taanna taassuminnga puttarsineq. Iluaqutaanngilluinnarpoq. Taanna piarnerpaamik peertarpoq aamma inuit kamaassimasaralugit isumakkeerfigalugillu imminut aamma isumakkeerfigalugu. Taanna ajornarnerpaavoq. Uanga misigisimasanni imminut isumakkeerfigineq. Taava Maria Mathiassen, atii ilisarnarpoq Maria. Tamassi apeqquteqarpoq siullermik Lars Emilimut. Lars Emil, qasseriarlutit katinnikuuit? Sisamariarluta. Sisamariarlutit. Taava Kerstina, peqqinnartunik suna mamarinerpaaviuk? Eqqarsaatiginikuunngilara aasiit peqqinnartunik, tassami. Mattak. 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 Suu. Taava Angaju Manaaseni Lars Emilimut aperivoq, qanga siullerpaamik appisimaarpit? Tassa siornatigut ila nipilersuisapajuusattarpunga inuusuttuaraallunga meeraallunga illorsuarniillutali, sallerinnguaq siullermik taanna atorniarsarisarpara. Kisianni nipilersortalerpunga aatsaat iluamik kammerat Pele, taama taasarakku Pele Møller. Ilisarisimalerakku. Angalaaratta 2004 angalaarama oqalugiaatigalugu katsorsartissimanera, imerajuttuusimanera, imerunnaarneralu. Taava Pelelu Katsilu, Katsi Kleist Eriksen, Hinnilu, Henriette Berthelsen, taakkuulluta sinerissami angalaarput erinarsuutinik akunniliisarluta ilaa. Uanga paasisakka imaluunniit eqqarsartaasara malillugu sunaluunniit tujorminartumik oqalunneq sivisuallaartussaanngilaq. Aamma imerajuttuuneq imaannginnami nuannersorujussuusoq oqaluttuarissallugu. Akunniliullugu oqittumik nipilersornermik ililluta. Taamatut immaqa appisimaarnerusalerpunga 2004. Aa. Tassa maanna tumerparpaartuarput Uwe Mørch, qatitoortoraarput Malik Andersen, guitarertoraarput unnuk manna Kasper Mathiesen, pattattoraarput Clint Møller, erinarsortuuvorlu guitariutigaluni Nick Ørbæk Jacobsen. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-mi makitaasuuvoq qanormaanna Jørgen Peter Møller Sisimiuninngaanneersoq. Tassa isiginnaarlualaaginnaratsigit maanngaanneeqqaalaassaanga, makitsissaagut. Tassa unnuk 1-imi makitarput tassaavoq Jens Ole Geisler Nuumminngaanneersoq. Paasisussanngorparput massakkut 4000, 6000, 10.000-illu arlaat eqqorneraat. 10.000 kroner pilluarit. Taava maanna unnuk 2-mi makitaasoq aamma Nuumminngaanneersoq Najannguaq Adolfsen 6000-innannersoq 4000-innannersorluunniit paasinialerparput. 6000 kroner pilluarit, aamma pilluaqqussavarput unnuk 3-mi makitaasoq tassaasoq Jørgen Peter Møller, 4000 kroninik taanna Jørgen Peter Sisimiuninngaanneerpoq. Yes, tamaasa pilluaqquagut. Taamaammat tassa tussiarfissuarmi unnugiaq naammassiartuaalerparput maani aallakaatitsinitsinni. Kerstina, inuunermi pingaartitatit immaqa tikittuugutsigit, illit suna pingaartitariviuk? Pingaartittarivara anguniagaqartuaannarnissara. Taavalu ilaquttakka, ilaqutannguakka meeqqakka toqqissisimasumik peroriartornissaat. Aammalu uanga pisinnaatillunga inoqatikka ikiortuassallugit. Tassami. Bacheloriliorputit, siunissaq pilersaarutitit massakkut suuppat? Tassa aasamut naammassissavara ilinniartitsisunngussagama bachelorinngorlunga. Kisianni misigisimavunga amigarsillunga. Taamaattumik naatsorsuutigineqarsinnaavoq suli qaffasinnerusumik aamma atuarnissara periarfissatigut arlaatigut tigorusukkiga. Larsimi, illimmi inuunermi pingaartitatit? Uanga pingaartinnerpaavara kiffaanngissuseq. Tassa taanna kikkunnulluunniit atorsinnaavoq inuiannut, inunnut ataasiakkaanut imaluunniit nunamut ulluunniit kiffaanngissuseq. Allaat ilaannikkut tassa asanninnertut pingaartigaaq, asanninneq kiffaanngissuserlu pingaarteqaakka. Aamma kiffaanngissuseqarluni asanninneq, aamma asanninneqarluni kiffaanngissuseqarneq taakku pingaarteqaakka. Aamma pingaartinnerpaavakka ernuttakka, aammalu maannakkut ernutaqqiutikka. Soorunami aamma qitornakka pingaartippakka. Kisianni taakku ernuttat ernutaqqiutillu qaangerneqarsinnaanngillat. Sunaana immikkoorutigisaraat, qitornat ukua ernuttat ernutaqqiutillu? Tassa immaqa ernutartaarnissannut taanna utaqqittariaqarpoq, paasinavianngilarma nassuiaakkaluarukkit. Utaqqikatuttariaqassaanga taava. Naatsorsuutigisimaviuk suli ernutartaarneq soorlu taamatut immikkuullaritsigissavat? Tassa uanga eqqarsartarsimavunga immaqaana ingasaallugu oqaatigisaraat ila ernuttat asanarnerujussuusut. Aamma ilaasa quiasaarlugu oqaatigisaraluarpaat ernuttanngooq tassa namminneq ila aatakkuisa, anakkuisa paarisarpaat taava qasunarsippata angajoqqaavinik tunniullutik. Taamaanngilaq. Taannaanngilluinnarpoq. Kisianni ernuttat aammalu maannakkut ernutaqqiutit asanartorujussuupput nassuiarsinnaanngisannik killeqanngitsumik, piumasaqaatitaqanngilluinnartumik ernuttakka asavakka. Aamma illit Kerstina meeraqarputit nueqarlutillu. Taanna misigissuseq qanippa? Neriuppunga. Tassa aatsaat ernutartaarama taanna misigisariaqassavara. Kisianni meeqqanut aamma. Tassa meeqqanut taamaalluinnarpoq. Imminut tassami tunniulluni inuunera tunniukkusunneruara tassami taamatut. Imminut tunniutigivillunga asavakka taamatut. Ilaqutariinnermi pingaartitat. Immaqa tikissinnaavagut. Ilaqutariinnermi pingaartitat suuppat? Ilaqutariinnitsinni pingaartippara immitsinnut ataqatigiilluassasugut. Taanna imminut tatigeqatigiinneq, asanninneq, soqutigeqatigiinneq, tassami taanna arlaatigut uummarsartuassallugu. Aamma ilisimatissalluta arlaatigut ajornartorsiutinik pilertoqarpat, imatut inissisimavunga ikiunnga immaqaluunniit taamatut tassami. Ikioqatigiinneq ilaqutariinni, taanna ataqatigiinneq, asaqatigiinneq, taakku. Lars Emil. Aamma quiasoqatigiissinnaaneq ila. Quianartunik. Quianartutigut imminut ataqatigiinneq. Aamma soqutigisatigut. Aamma pikkuuna sukkaqatigiinneq. Aamma taakkua pingaartitat. Kisianni uanga tassa ajornartorsiutigisarnikuuara aappaqarnerluttuugama. Aamma isumaqarpunga ila artorsarfigisakkama ila ukuupput ila ilumooqatigiinneq ila soorlu. Tatigeqatigiinnermut tunngaviusoq. Ataqqeqatigiinneq taanna pingaartorujussuartut isumaqarfigaara. Kisianni uanga pingaartumik inuusunneruninni taanna aamma soorlu aatsaannguaq quiassuaatigalugu oqaluttuarisara kisianni quiassuatissaanngikkaluarpoq. Allamut saaqqajaaneq. Taanna sanngiiffigisorujussuuara, sanngiiffigisorujussuunikuuara. Taamaattumik imminut nassuerutigisinnaaneq pingaarpoq ila oqarluni. Hej, uanga tullianik inuunerni imaluunniit tullianik aappaqaleruma imatut pissuseqarniarpunga ila. Naatsorsuutigineqarsinnaassaanga aamma tatigineqarsinnaassaanga aamma taamaattumik uanga tatiginnillungalu ataqqinnillungalu naatsorsuutigisinnissinnaassaanga. Taanna immaqa naggataata tungaatigut maani isiginnaartunut qanoq oqartarpat, isumassarsiutaasinnaasumik naatsukullammik oqaaseqarsinnaasusi Kerstin siullermik. Tassami. Una uanga nammineerlunga aamma isumassarsiffiginikuusara naartugama ukiut marlunngulerput. Una ernerput nukarleq ataatsimik ukioqarpoq. Taamanikkut eqqarsarpunga hejja, namminersorpunga, atuarpunga, radiomi sulivunga. Posteerarpassuillu saniatigut kalaallit atuakkiortut peqatigiiffianni siulersuisuni ilaavunga ataatsimiittarpunga sorpassuarnik suliaqarama. Taava tassani oqarfigineqarpunga inummik utoqqasaannguamik angummik oqarfigigakku qanoq iliussaanga erniliivippunga ataatsimiiffissanut imaassinnaavoq takkutinngitsoortartunga, atuarnera qanoq ilissutit tassami ila aperivara. Taava oqarpunga, oqarfigivaanga, Kirstina, inuunermik-una pilersitsilersutit. Inuuneq pilersitassaq taanna aallulluaannaruk, inuuneq-una pilersitsiortuiffissaq, ineriartortitsivissaq, aporfittut isigissanngilat. Taamaammat uninngivillunga atuarninni radiomi inuuginnaavissut atuariartoqatigiga. Tassami. Aporfiujunnaarpoq. Taamaammat aporfissarsiornata periarfissarsiorta. Lars Emil illimmi. Tassa isumaqarpunga uanga pingaartorujussuusoq pingaarnerit siulliuttuarnissaat. Ila soorlu inuunermut, nammineq inuunermut pingaarneq sunaava. Soorlu peqqinnissaq, aamma imminut paarilluarnissaq. Aamma qanoq kinguneqarsinnaava imaalioruma uannut. Ila nammineq peqqikkuma taava inunnut allanut aamma iluaqutaasinnaanera sivisunerussaaq atanerussallunilu. Aamma isumaqarpunga una assut pingaartutut ilikkarsimasama iligigaat. Allanngortissinnaanngisama akuerinissaat. Taava nukikka allanngortissinnaasannut atussagikka. Taava ilisimassallugu suut imaluunniit suna taakku assigiinngissuteqarnerat. Allanngortissinnaanngisama, taavalu allanngortissinnaasama. Ukua inuit soqutigiinnarluinnartut oqaasii neriuppunga aamma isumassarsiffigiumaarisi unnuup ingerlanerani. Qujanarujussuarlu ullumikkut tallimanngornermi tussiarfissuarmi aallakaatitsinni isiginnaarsinnaasut peqataasunullu. Tassa unnuk manna SMS-erutissaqartitsinngilagut, siullerpaarpaamik karsi bingo aningaasat tamarmik eqqorneqarnikuugamik. Tallimanngorpat arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanngaanniit aallarteqqikkumaarparput, tassunga tungaanut ajunnginniarisi. Pinnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.